En häerzlecht Wëllkomm op en neien Dag an Animal Crossing. A mir hunn haut zwee interessant Gäscht bei eis. Eemol den Draach, deen sech do déi Insekten do snackt. Bei dee gi mer sécher. An dann hu mer nach en Campingbewunner, deen och, ass deen Eudo vu Leschke oder vun haut? Salut! Ähm, jo, da gi mer och nach bei e Campingbewunner. Do sinn ech mol gespannt, wien et ass. An ech denken, dat ass de Programm vun haut. Mol kucken, wat mer soss nach esou ze maache kréien. Ech waarde elo nach kuerz bis 9, bis 30 an da fänke mer un. Ech soen Iech awer gläich, d'Melinda wäert eis haut net begréissen. Vue que dass ech e Moie schonn am Spill wor, well ech e klengen Trade ofgeschloss hat betreffend de Sakura Rezepter. Do hat sech e Moien nach ee gemellt an do hunn ech mer dat nach schnell ertrade konnten. Feelt mer nëmmen nach eent, also wann een am Stream ass deen déi Viewing Lantern do huet, also déi déi Luut do vun de Sakura Bléien, d'Rezept einfach Bescheed soen, ech wär drun interesséiert, ech géif och en anstännege Präis dofir bezuelen. Sot mer einfach wat der dovun wëllt, fir dat wëllt hunn. Sou, ech denke mir fänken un, et ass 30, ah ok, elo luet den Screen nei, also d'ganz Musek gëtt elo nach eng Kéier nei ofgespillt. Wa mäi Controller net disconnect, ok, och cool. An da fänke mer un. Haut ass och den 8 Abrëll, en ganz speziellen Dag pour moi, well haut huet d'Waifu Gebuertsdag. Uwu. Jo, an ech hu mer e klenge sou Geck gemat, ech hunn en Bréif benotzt, deen u mech selwer geet, respektiv elo, well ech mäi Charakter geännert hunn, un d'Waifu. Jo. Also dat maache mer direkt als éischt. Sou. Dann hale mer dat hei. Oh, mir hunn, Moment, mir hunn och nach aner Post. Dat hu mer bestallt. To the Airlines, wir wollten uns dafür bedanken. Okay, do hu mer och en neie Kaddo krut. An dann hu mer den Happy Birthday Kirino! Ja, ech krut gëschter vun engem Ballon nach en Nagelset an dat hunn ech mer geduecht, ok, dat schécke mer als Geschenk dann un un hatt. Eng Dell Tasse, oh dat ass cool, déi kucke mer eis direkt un. Ja, d'Nageldeko-Dénge passt elo net an d'Wunneng, war einfach sou klenge Running Gag. Sou, de Steppenzong knuppe mer natierlech an eise Radio. Joa. Da kucke mer déi Items, déi mer do kruten. Ech krut am Paket, dat weess ech scho guer net méi, wat do bestallt ginn ass. Muss ech lo och mol nach eng Kéier nokucken. Wat hat ech dann do bestallt? Nee, hä? Ech hat dach e Paket, oder net? Hä? Sinn ech lo domm? Oder ech hat mech verkuckt. Oh, ech weess et net méi. Keng Ahnung. Bon, kucke mer eis déi Taass mol un. Oh, wat? Et kann een och Saachen op d'Schief stellen. Also net nëmmen op d'Still, mee och op d'Schief. Ah, mee dann, dann ass e grousse Problem bei mir elo geléist. Nämlech dat doten. Wollt ech am Fong op de Schaf stellen, den Duftspender, well bei mir steet deen och um Schaf, an sou circa bei jidderengem oder op enger Etagère e bësse méi héich, an do passt en och am beschten hin. Nee, dat doen ass d'Gebuertsdagsgeschenk, hutt der dat och gesinn? Sou, jo déi Tass, déi passt dach. Déi steet do gutt. Ech misst, ech misst d'Taass nach dohinner stellen an hei nach d'Schlappen. Sou, an dann kënne mer hei den Duftspender drop stellen. Déck nice! Ok, ech wosst net dass dat geet. Also sou villes geet. Wéi gesot, op d'Still kënnt der och Saache setzen, awer och mengen ech nëmme wann et kee Réck huet. Oder wéi genau et geet, weess ech och net. Ech mengen et geet och mat Réck, mee da muss der de Stull halt an déi Richtung dréinen, dass der, jo. Na. Ok, hei si mer dann duerch. Nagelset, dat stellen ech lo mol an deen anere Sall. An jo, haut spille mer och als. Kirino an net als Black Star. Ass e Special Part. Stelle mer elo mol hei op de Buedem, well et jo awer och e bësse Faarf huet. Sou um Enn vum Rübepräis ass 76. Ech war deen och scho kucken, also do ass net vill ze huelen. Jo, sou passt perfekt. Wou mer nach higinn ass d'Schneiderei. Interessant Saache kënne mer do vläicht kucken. Mee ech huelen direkt mol meng Tarantele mat an ënnerwee. Ech bräicht nach eng Schëpp. Ech hu kee Craft. Dach, ech hunn d'Schëpp awer. Ok. Keng Ahnung firwat déi elo net méi favoriséiert ass, mä rüste mer se mol aus. Hei ass e bëssen alles e bësse falsch. Ja ok, ass elo net sou wichteg, net sou dramatesch. Fossiler. Nach en Äerdee, wat wichteg ass, déi braucht man nach ëmmer. Kënnen zwar och beim Hues herno déi Eeër traden. An dir verschwannt och endlech mol. Ech ginn 3 Spannen einfach sou of, well dofir kritt dir jo eng Statue. An de Rescht gëtt verkaf. Ech denken do kréie mer e ganz gudde Präis raus. Da gi mer mol direkt bei den, ech menge Carlos heescht en op Däitsch. Flick op Englesch. An schéint en Fan Favorite ze ginn, well d'Leit schwäermen alleguer vun him. An och ech muss soen, am Fong déck witzeg dass et en Draach ass, also wierklech e coolen Design huet de krut. Gouf schonn ëmmer een deen sech ëm Käfere op Käfere spezialiséiert war, dat war e Chamäleon mengen ech. Mee deen huet iergendwéi ass deen deleted ginn. Dee war wahrscheinlech ze krass fir a verschidde Regiounen op der Welt en am Spill ze behalen. Soubal ech e gesinn, en war virdrun am Tëtelscreen nach am Zentrum getrëppelt, si mer awer och sécher dass mer en iwwer de Wee lafen. Mat de Bierger schwätze mer och, by the way. Mir hunn 20 Deeg op der Insel verbruecht. Dat heescht, folgend Achievement ass dann och fäerdeg. An elo muss mer nach d'soziales Tier op 20 bréngen. Dat maache mer dann och nach. Soubal ech déi eenzel Bierger gesinn. Ah, an do ass schonn den Draach. Gi mer direkt bei hien. Wéi gesot, ech hu mat him nach ni geschwat. E war nach ni a menger Stad. Eemol hunn ech mat him geschwat. Ech mengen, dat gëllt schonn als schwätzen. Mee wéi gesot, et gëllt nëmme fir dech selwer. Also wann een an eng aner Stad geet, wou en ass, kann een näischt verkafen an och net mat him interagéieren. Nëmme mat em kuerz schwätzen, mee en wäert net wierklech op villes agoen. Sou, dann schwätz mol mat mer. Oh, ähm, hallo, bist du von hier? Mein Name ist Carlo, Carlson, net Carlos, okay. Ich bin sozusagen ein Käferkenner, ein Insekteninspektor, ja sogar ein Krabbeltierkünstler. Ob Tegulae oder Tracheen, ob Mandibeln oder Matarisi, ah Gott, deet mer esou leed, dass ech net liese kann. Ähm, ja. Falls du also mal ein Insekt findest, würdest du es mir wohl verkaufen? Ich zahle gut, solltest du wissen. Kein Preis ist mir zu hoch für meine. Jo, okay. Also, wéi gesot, mir kréie bei him, ech mengen, 20 Prozent méi wéi beim Nook. Interesse an meiner Kunst haben solltest, lass es mich wissen. Äh, was denn für Aufträge? Heiliger Hirschkäfer, ich betrachte es als Mission, die Schönheit der Insekten in allen Orten der Welt zu tragen. Insekten sind von solch perfekter Form, dass wir als Beobachter diese Grazie nie gänzlich erfassen können. Doch ich gedenke zumindest einen Bruchteil dieser Form in meinen Modellen zu rekonstruieren. Ja, ich nehme auch keine Sternis, aber ich benötige ein lebendiges Exemplar. Ein? Ich gedacht drei. So, bréng mir 3 vun deenen. Äh, jo, gläich. Mom okay, Moment, just kuerz. Ech richen e Ballon. E roude Ballon. Ass dat eist lescht Kierchblütenstéck? Ass dat eist lescht Kierchblütenstéck? Wou ass et hin? Wou ass de Ballon? Mäi Kontroller, nee. Mäi Kontroller mécht wat e wëll. Ech hunn de Moment e puer Problemer. Ech weess net ob et de Kabel ass oder de Kontroller selwer. Mee en mécht net ganz dat wat ech wëll. E Gartenzwerg. Äh. Ja, da stelle mer dech mol heihinner. Creepy Gartenzwerg. Wien dee wëll. Jo, ass fir ze verschenken. Dat ass net dat, wat mir eis erhofft hunn. Oh, gesäit am Fong ganz léif aus, also jo. Waart mol, wat ass mat der Orchideenmantis? Wat? Muss ich mal den Mantisse bringen? Nee. Okay, cool. Also mir kréien elo wierklech dat Déngens heem geschéckt. Äh, hier, ein Insekt für dich. Huet hie meng 3 elo geholl? Ech menge schonn. Ech verkafe lo mol nëmme 4. Mee ech menge schonn, dass en se geholl huet. Allen 3. Ech hätt sollte virdrun zielen, jo. 48.000 Sternis huele mer. Domat hunn ech kee Problem. Elo kucken ech just. Ech hätt dat mat der Orchideen Mantis gär gelies, mee ok, ech denken net, dass. Ja, okay, also een Insekt pro Dag, okay. Dann ass dat geregelt. Okay, dann looss eis lo nach déi reschtlech Spanne verkafen. Sou een Insekt pro Besuch. Dann iwwerleeë mer eis schonn, wéi een Insekt mer als nächst huelen. Ech denken doch schi den Mantis direkt. Déi ass sou mega schéin. Oh nee, wéi? Nee, ech wollt, ech wollt der se verkafen. Du häls eis op. Morgen breche ich auf, jo um 5 Uhr. Also en ass de ganzen Dag do. Mee wéi gesot, Äech interesséiert dat, misst Äech un sech lo net interesséieren, well Dir kënnt souwisou net mat him näischt ufänken. Wat e bësse schued ass, mee ass ok, well soss wäert jo wierklech ze einfach un Suen ze kommen. Et ass schonn zimlech einfach gemat mëttlerweil an jo e bësse Schwieregkeet dann ass ass dann awer derbäi. Ech héieren och rëm en Kaddo, kucken ob mer do eist Gléck hunn. An ech kann offiziell soen, dass déi Theorie mat de Faarwe vun de Ballonen net stëmmt. D'Eeërballonen schéisse mer einfach net méi of. Mir hunn ze vill Eeër, genuch Eeër. A beim Ost kann mer souwisou alles nach traden. Absolut kee Problem. Oh, kuck! Mir hunn e Bewunner hei, deen scho shoppt. Nice! Ok, hat shoppt also och e bëssen hei. Kucke mer mol direkt, ob mer e bëssen eppes hunn. Haut kafe mer natierlech nëmme fir d'Kirino an, net fir de Blackstar. Da kucke mer mol, wat am Sortiment ass. Oh, Dokterkittel. Déck witzeg. Ech muss awer oppassen, net dass ech hei erëm alles kafen, ouni dass ech et wëll. V-Ausschnitt-Pullover. Ah, dat ass Steve Jobs säi Pullover. Okay, och cool. D'Boxe si rëm do, déi Räck sinn och déi nämmlecht wéi gëschter. Ass dat eng Stewardess-Uniform fir Dodo Airline? Ze gutt. Oh Gott, déi do gesäit souguer hefteg aus no Lufthansa, muss ech soen. An déi doten wéi Japan Airlines. Déck gäile Fliger, ech soen iech, de Service ass herrlech. Wanterstrëmp, jo, si lo fir de Summer vläicht net esou gäil. Déi do si ganz cool, dat sinn eis Startstrëmp gewiescht an déi kréie mer elo a puer Faarwen. Mee och do denken ech brauche mer elo direkt nix. D'Schong hunn ech mer elo net ugekuckt, hätt ech sollte man, mee wär och näischt Interessantes derbäi gewiescht, denken ech. Sou, Markus hu mer scho geschwat. Ilona musse mer nach fannen. Déi sammelen ech och an, well do ginn et anscheinend och Rezepter, déi ech iergendwéi net kréien. Sou, soubal eisen Handy schellt, wësse mer, dass mer mat de Bierger all kommunizéiert hunn. Knuspi hat ech schonn de Moien ugeschwat. Yes, d'Fossiler, déi wëlle mer natierlech hunn. Do hannen ass nach eent. Dat ass awer nëmmen en Ee. Schenk mer him eppes. Ech froe mech ob si frou si mat Muschelen. Mol kucken, vläicht ginn se eis jo e Rezept. Ja, nee, ginn se eis net. Okay. Äh, Markus hat mer geschwat. Knuspi hu mer geschwat. Annette hu mer geschwat. Feelt nëmmen nach den, äh, de Benjamin. Oh, an do verpasst mer Ballon. Oder kënnt deen? Nee, dee kënnt. Ma dann komm her, du. Oh, 5000 Sternis. Yes, huele mer. 77 hu mer am Portemonnaie. Dat ass e gutt Zeechen. Bréngt eis Gléck. Hunn ech mam Benjamin scho geschwat oder firwat ploppt mäin Handy do op? Ah nee, mir hunn. Hä? 5000? Ah okay, den Drach zählt och als déi Missioun. Okay, gutt ze wëssen. Nice. Soziales Tier, jop, do feelt eis wierklech nach de Benjamin. Do gesinn ech och schonn nees e Fossil. Mir sti kuerz virun der Vollendung. Eis feele wierklech och nëmmen nach sou 5 Fossiler. Ech ginn alles drun, déi ze vervollstännegen, dass mer déi geschwënn begutachte kënnen. Wierklech nice, Mann, wéi schnell dat dës Kéier gaang ass. Soss hunn ech ëmmer e bësse méi laang gebraucht. Mee d'Community ass sou aktiv de Moment. Herrlech. Herrlech, wéi dat Spill gestart ass, ass genial. Ech hoffen, dass dat nach zimmlech laang unhält. Oh, an hien huet vläicht och e Rezept fir eis? En Ölfassbad. Ah, dat hu mer mengen ech krut, oder? Oder och net? Nee, mir haten och iergend sou e Fassbad. Mee keen Ölfassbad. Da weist mer dat mol. Wat hu mer dann do krut? Oh Gott, dat ass jo awer... Ja, okay, dat gëtt och haut nach bedriwwen, muss ech soen. Ech mengen souguer a Japan och. An zwar souguer am Onsen. Et ginn Onsen, déi esou en, esou e Faass hunn. Mee do steet Ölfassbad. Jo, Ölfass, jo, et ass en Ölfass, jo. Et wäert awer Waasser dra sinn. Mee esou, jo, Kesselbad, do hu mir dat, jo. Also iwwert dem Feier wahrscheinlech net, ech weess net, mee et gi esou Réier, wou ee sech drasetzt, wann ee sou an Onsen ass. Dat gëtt et alles. Ass meng ech dat do awer elo net. Sou, an do hu mer d'soziales Tier. An elo muss mer 30 mol mat Leit schwätze pro Dag an ech brauch mol op ganz ënnen hin. Et si sou vill Achievements an villes hu mer och nach guer net fräigeschalt. Och do muss mer souguer 50 Deeg op der Insel sinn. Also elo ass dat net méi sou simultan. Ass awer ok. Mir hu wëlles all Dag ze spillen, denken ech mol. An mir hunn eppes vergiess. Eppes ganz Schlëmmes hu mer vergiess. Mir hu vergiess mat der grousser Schwëster ze schwätzen. Beim Modeschneider. Modeschneider. Ech hoffen mir kréien rem sou e Stänner, well am New Leaf goufen 4 Methoden un zu Stänner ze kommen. An dat war eemol mat der grousser Schwëster ze schwätzen. Ech mengen eng weider krut ee vun der Mina geschenkt, ne, der drëtter Schwëster. Dann huet der Grazia nach eng geschenkt, sou eng Figur. An eng aner krut een och nach iergendwéi, mee ech weess net méi genau wéi. Sou, ech denke mir gi lo mol kucke wee mir dann do hunn. Mir solle lo Leit uwerben. By the way, ech war bei den Tom Nook e Moien an hien huet halt gesot, jo mir sollen halt Leit uwerben. An jo, natierlech huelen ech och nëmmen déi, déi mir och passen, ne. Also wann do lo dat dran ass wat ech net wëll, dann wäert ech haut net mat deem Charakter schwätzen oder sou. Sou gesäit et aus. Naja, wähleresch si mer lo net, mee et wär scho gäil wann d'Sophie lo do wär. Oder de Roland oder sou. Meng al Bewunner aus mengem alleréischten Animal Cross. De Quentin, oh nee. Mike, de Quentin! De Quentin! Ja, okay. Ja, deen, ähm, ja, dee soll am beschten muer erëm fort sinn. Quentin huelen ech mer net an d'Stad. Nee, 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 nee. Wëll ech net. Ja, dat ass krass, mee dat ass esou. Ech war och mat mengem Ilona net zefridden, mee mëttlerweil ass d'Ilona ok. Déi eent wunnt bei mir um 3DS nach ëmmer, lul. Ok, beim Mike wunnt se elo op New Horizons an hien ass och net sou zefridden. De Quentin. Jo, ech géif schon léiwer elo e bëssen op eng Kaz hinschneiden. Et muss net d'Sophie sinn, ne? Et kann och den Julian oder sou sinn, mee ech hätt scho Bock eng Kaz an menger Stad ze hunn. Déi Pharao-Kaz wär och déck witzeg, wann et déi nach ëmmer gëtt, mee ech denke schonn. Oder Kiki, déi schwaarz, déi ass och cool. Mee mol kucken, wat mer nach kréien. Pinguin wär och cool. Op e Pinguin hätt ech och Bock. Wéi gesot Roland oder et gouf nach een. Ech hat zwee Pinguinen mat der Zäit a menger Stad. Ech weess awer net méi wéi den zweete geheescht hat. Deen hat allerdéngs, dat sinn déi Pinguinen, weess de, déi esou giel Augenbrauen hunn. Schwéier ze soen, also keng Ahnung ob déi elo e speziellen Numm hunn, mä déi sinn definitiv nach anescht wéi déi Pinguinen, déi wäiss. Ja, déi Flaschenpost ass och interessant fir Leit, déi d'Event nach net ganz fäerdeg hunn. Do weess ech och elo net, wee wou drun ass. Mee mir hunn alles. Dat ass den Heeschen Teppich. Ech drécken ëmmer op Erlernen, mee mir hunn normalerweis alles. Ausser dat, wat mer nach net kréie kënnen. Sou, ech checken, ob de Gulliver do ass. Schéint haut awer och kee Bock ze hunn. Heescht, mir maachen eis gläich Richtung Musée. An dann hu mer nach e bëssen Zäit esou fir e bëssen eppes ze maachen. Dir kënnt jo scho mol virschloen, op wat der Loscht hätt. Komm, gëff mer en neit Rezept. Holzbrettschild. Ah, dat ass cool. Dat hunn ech scho e bësse gesi beim Jasmin. Einfach esou e Schëld, wou eppes drop steet. Wat brauch een eigentlech dofir? Ah nee, oh dat ass jo nach méi gäil. Haha, dat crafte mer direkt. Craften ass souwisou eng Missioun fir mol 5, vun dohier. Dat gi mer direkt craften. Wéi cool ass dat dann? Oh, schwier, kann ech dat u meng Dier hänken? Dat muss ech lo kucken. Et ass herrlech souvill Plaz am Schaf ze hunn, guer keng Problemer mat der Raum, mat der Wull an sou. Herrlech. Ech kucke mol direkt ob ech dat op meng Dier hänke kann, dat wier jo mega insane. Ass dat eng Tierdeko? Ah nee, ass et net. Okay, schued. Schued, hätt gutt gepasst. Also menger Meenung no wär dat cool gewiescht. Ass et awer leider net. Dat ass nëmmen e Schëld fir op d'Mauer. Jo, dann géif ech mengen, hänke mer et do drop. Da muss mer e bëssen nohëllefen. Yes, genau sou. Ey, dat gesäit aus wéi, jo, wéi wann ee sou an e japanesche Restaurant geet, Teppanyaki iessen oder sou. Zimmlech cool. Sou, Haushalt nees e bëssen ageriicht. Ech hunn ëmmer nach keng anstänneg Tapéit fonnt fir an deem Raum. Ah, an ech kucken och gläich bei de Sakura-Bléien. Do hunn ech jo en neit Rezept krut, wat ech nach net gecraft hunn, nämlech déi Tapéit hei. Oh, an déi brauche mer och. Fir déi brauche mer nach vill Sakura-Bléien. Muss ech all nach craften. Also mir sammelen nach genuch Sakura-Bléien. Klengen Tipp och fir Geld verdénge wëll, déi Bléie ginn déck vill, also d'Leit verlaangen déck vill. Also wann der sou e Stack gefaang hutt, dofir kënnt der schonn vill Money kréien. Also d'Leit si wierklech bei 100 K heiansdo fir 40 Stéck nëmmen. Also wann der gutt do dra sidd déi ze fänken an d'Leit ze faul sinn sech dorëms ze bekëmmeren, go ahead. Sou, ech hunn och nëmmen 4 Fossilien. Jo, ech krut mol gesot, et wären der 5, mee éierlech gesot. Jo, hunn ech dann e fënnefte fonnt. Sou, dann hoffentlech hu mer keen duebelen. Komm, bitte. Een vun deene 5 leschten, déi eis feelen. Bitte, sieft eent derbäi. Dat wär sou cool, Mann. Salut Eugen. Ah, de fënneften ass ëmmer op enger Insel. Dat heescht, et gëtt ëmmer een pro Insel, also pro Dag op enger friemer Insel. Okay. Ja, mir reesen de Moment net sou vill op déi Inselen. So, mol kucken, ob do eppes derbäi ass. Mm. Ne, do hu mer kee Gléck. Da kucken ech just schnell. Hm, wat hu mer dann elo krut? Ah, okay. Fossil analyséieren ass och en Job. Nice. Ech kucke schnell wat mer do hunn. Hu meng lescht bei mer. Ah deng Lëscht hues de derbäi, ok, ma dann deen déi Deinonychus, ech sinn net gutt an den Dinonym, Deinonychus, keng Ahnung, Deinonychus. Deinonychus, ech weess net, ass et latäinesch wann oder ass et, keng Ahnung, ech weess net vu wou déi Nimm kommen. Oh kuck, Double Set, Torso a Schwanz, Parasaurusschädel an den Quetzalcoatlus do, oder Coatlus wann et sollt latäinesch sinn. Ech weess absolut net, jo, vu wou déi Nimm kommen. Éischter, jo, oder, jo, wéi gesot, keng Anung. An ech hunn ee Parasaurus-Schädel, mir feelt den Torso. Ah nee, dat ass och nach eppes ganz aneschters, oh Gott. Jo, do ass wierklech näischt derbäi, wat mir brauchen. Mike, du sees, nix derbäi, ok. Ma dann ginn déi herno op meng Lëscht geschriwwen, updaten ech déi. Do ass awer och elo näischt derbäi, wat anerer sichen. Jo, da wäre mer haut scho mam Programm duerch. Ech maan dann awer elo nach eng 15 Minutten eppes mat Äerch. Wat genau weess ech elo nach net. Stelle spéider nach en Trade online fir déi lescht Kaart ze hunn. Ech denke mer kucke mol ob mer genuch Sakura-Blüten hunn an Material fir déi eenzel Rezepter ze craften. Vue que dass dat jo och souwisou eng déi Haaptmissioun vum Dag ass. Mol 5 kréie mer do an déi gënnen ech mer. Also wat mol 5 scho gëtt, dat ass wierklech einfach Meile verdéngt. An déi huelen ech natierlech gäre mat. Sou, ähm, Sternsplitter brauche mer op jiddefalls. Ech hunn relativ vill, ähm, de Moment brauch ech keng Blüten. Ech mengen, ech hat mer der gefaang. Kuck, ech hunn och nach esou 100 Stacks hei. De Moment brauch ech och keng Sternsplitter, déi kleng. Där hunn ech der och genuch, fir déi ganz Zauberstäb ze bauen. Mir feele just d'Blummen, Margréitecher an esou. An dunn ass wat? Ah, Teinzahnspirale, okay. Ja, nach e Fossil, deen ech hei hunn. Wann een dee brauch, wéi gesot, Bescheed soen. Kritt der bei mir fir guer näischt. Einfach Bescheed ginn. A sou fair sinn, an dass en och wierklech feelt, ne? Holz brauch mer dofir. Onkraut, dat ass am schwieregsten. An den Zauberstab kënne mer souguer elo man. Man ech. Och do huelen ech mer enker Zäit fir do en Zauberstab anzestellen. Mee de Moment nach net. Ech kann deen awer kuerz an de Grapp huelen, fir en Äech ze weisen. Mega cool. Also wierklech e mega coolen Zauberstab. Ja, do muss ech och am Fong, ja, d'Hoer kann een net wiesselen, soss géif ech halt einfach de Blackstar op déi aner Säit man. Mee jo, dat ass den Zauberstab. Där ginn der och vill ze sammelen. Deen aneren Zauberstab, deen ech hunn oder krut, hunn ech och iergendwou hei. Ech weess net, wéi déi gespeichert ginn. Hei bei den Utensilien. Ah nee, dat sinn all déi herstellbar, okay. Ausrüstung, jo dat gesäit dono aus, nee och do sinn déi Zauberstäbe net derbäi. Hunn déi keng Kategorie fir sech? Oder Werkzeuge, sinn dat Werkzeuge? Ah jo, okay. Ech krut den Tulpenstab, De Cosmaestab an de Bambusstab wou krut ech geschéckt, grousse Merci dofir. Jo do brauche mer nëmme Bambus, wéi gesot, also d'Splitter hu mer genuch, mee eis feelen halt déi aner Ingredients. Tulpen ass net schwéier ze kréien an Weisskosmea hunn ech halt nach net a menger Stad. Och deen Stab kënnt a mäi Schaf. Ech stellen déi iergendwann iergendwou aus. Wann ech se all hunn. Keng Ahnung, mol kucken. Sou, Onkraut fanne mer op enger Insel, dat gi mer och nach sichen. Jo, an da sammele mer Holz, respektiv mir hunn Holz hei, ne, fir déi eenzel Kirschblütenzeenen ze craften. Kommt dat mol alles mat. Den hu mer. Gi mer bei saisonial Items, do fanne mer et dann direkt. Sou, äh, de Bueden brauch mer d'Onkraut an hei hu mer d'Holz an der Täsch. Ma dann stelle mer dat mol hier. Äh, jo, passt zum Buedem, mee éierlech gesot, wann ech dat um d'Mauer man, gesäit net gutt aus. Dat gesäit absolut net gutt aus. Kee Fan dovun. De Rescht hu mer alles gecraft, bis op dee Bueden. Dofir brauch mer d'Onkraut. An da si mer duerch mat de Sakura-Bléien. Also ausser d'Lantern, déi feelt mer natierlech. An ech hoffen, dass ech déi nach kréien. Viru Schluss. Och beim Ben, deem feelt och d'Latern. Jo, wéi gesot, ech kucke mer deng Kaarten un, mee ech hunn do och leider näischt Duebeles. Wann ech eppes fanne, Ben, kriss de et. An mir kréien eis, jo, eis Sternis. Déi huele mer natierlech gär, 750 Stéck. Top notch! Sou, wéi gesot, d'Parts sinn elo ëmmer esou e bësse kleng. Ech kann elo nach Blummen netzen an esou Saache man. Steng looten. Mee de Bedürfnis ass de Moment net do. Ech denken, mir huelen eis déi Zäit elo nach a mir fléien op eng Insel. Nook Portal war ech och kucken, de Shop war ech nach net kucken. Hei d'Këscht och net, éierlech gesot. Ech war meng Punkte scho siche komm, awer nach net gekuckt wat et am Nook Shopping gëtt. Bestelle mer. Duck Meile. Zweedausend Stéck. An dann äh, guck mer mol wéi eng Insel mer kréien. Ech weess net, kann een, äh, weess dat een am Chat? Kann een, ähm, kuerze Moment. Kann een Tarantelinselen och am Dag fannen oder spawnen Tarantelen dann och nëmmen nuets, wann een op sou eng Tarantelinsel kéif kommen? Weess dat een? Dat wär fein elo mer ze soen, well da géif ech awer elo net direkt dohinner fléien. Och mäi Fändel ass natierlech dem Kirino haut gewidmet. KA, okay. Schued. Oh, ech gesinn de, de Chaos huet sech Super Smash Bros. gegënnt. Nice. Sou, ähm, mir stieche mol alles rëm an de Schaf. De Chef rammen mer och iergendwann. Verkafen ech och un d'Nooklings dat do. Ja, alles wat am Schaf ass kontrolléieren ech ob ech dat duebel hunn. Ech ginn d'Dinoe souwisou meng ech an de Schaf iergendwéi sortéieren, dass se net dobausse leien. An dat ass och déi einfachst Method fir de Leit se matzehuelen. Da kann een se einfach an d'Täsch stiechen an reesen. Heeschen Tag Teppich kann een net dranleeën, dat ass e bësse blöd. Muss ech och kucken wéi ech déi lass ginn. Wann een déi wëll, wéi gesot Bescheed soen. Kritt dat souguer fir näischt, also ech verlaangen do net wierklech eppes. Bei Leit déi an der Community sinn, ausserhalb, na jo do léisst sech natierlech driwwer schwätzen, mee innerhalb vun der Community ass alles chill. Sou. Déi leeë mer heihinner. Mir hunn alles dobäi. Mir hunn eng Aangel dobäi, e Kescher dobäi an de Rescht, dee mer och brauchen. Jo, es ist keng Wackelaxt, mee déi kréie mer dann och iergendwou dohannen. Déi lafen, denken ech, elo net fort. 11 Stacks Kirschblüten, ma nice. So, da fléie mer mol op eng Insel. Mol kucken, wat mer fannen. Lo geet et lass. Muss de souwisou dohinner fir e bëssen Onkraut ze sammelen. Da ka mer och déi Sakura Zeen do craften. Sakura Wiss do och kee Fan dovun. D'Tapéit ass cool well déi animéiert ass, déi aner ne, déi mat de Beem, mee och déi ass lo net sou gäil fir mäin Haus. Kee Fan vun sou animéierten Saachen. An mir hunn. Eng relativ normal Insel krut. Jo, op där léisst sech liewen. Jo, ass eng relativ normal Insel. Wann dir e Muster do erkennt, kënnt der et jo soen. Mee ech denken, hei fanne mer elo näischt Spezielles. Vläicht jo dat Fossil. Oder vläicht och e bësse méi, keng Ahnung. Ech sprange mol eriwwer, huele mer dat Fossil. Äh, d'fossilt Lach. Muss jo net onbedéngt e Fossil an dësen Zäite sinn. Jo, ass en Ee. An do ass e Fossil, jo. Ok, Leute, mir looten hei elo nach e bëssen. An um 45 ass da Schluss. Also net um 45 wat d'Auerunzäit ugeet, mee un der Durée vum Stream. No 45 Minutten ass endgülteg Schluss. Dir hutt gesi wat mer haut gemat hutt. Mir waren e bëssen Camping kucken. D'Parts gi lo ëmmer esou e bëssen chilleg kleng. Fir e bëssen iwwer Updates ze schwätzen, ne, esou wat da sou geschitt ass iwwer d'Nuecht, wou ech mat Leit gespillt hunn, respektiv Saache privat gemat hunn, ne, also ëmmer e bëssen updaten, wéi eis Stad sech entwéckelt an esou. Mir wäerten natierlech och nach Parts hu wou mer an der Stad schaffen, déi kéinten och e bësse méi laang daueren, jo, also dat wäert nach vun allem derbäi sinn. Mee jo, ech kann och net 10 Videoe maachen an ëmmer dat nämmlecht weisen. Ah, dat ass halt, jo, dat Zäi, okay, deen hu mer eis lo verschass, jo. Wat ass Mystery Island Map? Ech hu keng Ahnung wat dat ass, Mike. Ass dat iergendwéi eng speziell Funktioun nach, oder? Ah, déi ass guer net op der, ah ok, op deem Guide do. Jo, dee Guide ass relativ fréi rauskomm. Ech gleewe kaum, dass dee Guide nach up to date ass. Do misst ee villäicht, jo, sech nach eng Kéier nei informéieren ob do vläicht en Update raus ass. Problem un dem Guide hunn ech och, et steet zwar drop wéi d'Inselen heeschen, bei deenen enge kann ee sech och denken wat op der Insel ass, mee bei den aneren halt och net. Wär schéi wann do eng Erklärung derbäi wier wat genau dann do ze fanne gëtt ne. Mee wéi gesot, doru schafft jo d'Community, ech mengen et ass jo och mëttlerweil eng éischt App erauskomm, déi sou bëssen all Informatiounen sou ronderëm Animal Crossing dran huet, sou en mobile Guide, wann ee sou wëll hunn, Spilleguide, deen och vu sou enger Wiki-Säit gemat ass an relativ interessant ausgesäit, also designméisseg gefält mer deen super. Wäert ech mer vläicht och downloaden an ukucken. Do stinn halt d'Fësch alleguer dran an sou, ne, wéini se ze fänke kritt an sou. Wierklech eng interessant Saach. An ech muss wierklech d'Community vun Animal Crossing luewen, och ausserhalb vun der Lëtzebuerger Community. Alles ultra fein Leit, also wierklech, d'Leit sinn all fair mateneen an esou. Wierklech cool. Also ech hunn op jiddefalls nach keng schlecht Erfahrung gehat an ech hu schonn e bëssen eppes mat Leit getrade. An alleguer och ëmmer frëndlech an hëllefsbereet. Wierklech top. Du kucks fir och fir eng App ze man. Ah, wëlls de dann d'Konkurrenz goe vun hinnen? Majo dann, da sinn ech gespannt wat dobäi rauskënnt. Da muss de awer vill am Spill opschreiwen, nosichen, analyséieren, ne? Dat ass der jo bewosst. Da muss jo och alles stëmmen, wat do dra steet. Sou. A mir si schonn iwwert der Zäit. Okay, dann hutt der elo nach e bëssen eng Zugabe. Ech loote elo nach dee Steen hei. Mee ech soe scho mol Merci fir d'Nokucken, Merci fir d'Derbäi sinn. An ech hoffen, dass mer eis och muer nees an Ort und Stelle gesinn. Mol gespannt, ob e Camper do ass. Ähm, jo. Kréien eng Pinnwand, nice. An jo, da soen ech wéi gesot Merci fir d'Nokucken a bis muer. D'Wieder dobaussen ass och super, profitéiert dovun. Bis déi Tage, tschüss.